Bueno, hola a todos y antes que nada, antes que seguir con el video, feliz Nochebuena, feliz Navidad o feliz Año Nuevo, depende de cuándo lo veas. Pero yo ahorita mismo voy a subir este video el 24 de diciembre, o sea, Nochebuena, porque Black Blizzard es un nivel de noche. Black Blizzard me da la sensación de que es un día muy frío y una tormenta así muy fuerte y de noche, así que siento que da un mejor ambiente si lo sube el 24 ya que es Nochebuena noche. Así que bueno, primero eso y segundo, ahorita mismo estoy grabando la despedida del video como 2 meses después, así que ni yo me acuerdo de los intentos, así que lo voy a ver con ustedes. Black Blizzard, 29.100 intentos. Después de no sé qué tanto tiempo. Porque aquí dos cosas. Aquí está lo de hace 7 años que me lo quería pasar y por fin. Pero en realidad el tiempo que lo estuve focuseando te podría decir que fue una semana. Porque yo lo había empezado desde hace meses. Pero llegué al drop y lo dropeé. Pero ahorita focusé una semana y en esa misma semana me lo pasé, así que improvement. Y para que se hagan una idea, vamos a comparar los demás niveles. Me costó más que a Thanatos, 10.000 más que a Thanatos. Me costó el doble que Aftermath. Eso ya es... Eso era normal. Ya era evidente esto. Me costó el triple que Cataclysm, algo normal. Ahora, lo que todos querían ver, supongo, entre muchas comillas. ¿Cuál me costó más? Mi actual hardest o el nivel que más me costó en todo aspecto. Y evidentemente es raro porque Black Blizzard es más difícil, pero Blood Bowl es un nivel muy learning, muy learning. Entonces, y ahora, no es mucha la diferencia porque son solo 10.000 más, pero 10.000 son como 3 días de focusear, entonces sí es bastante diferencia. Para mí, yo siento que Black Blizzard es un poquito más difícil. Hay que pensar que soy de celular, no soy de PC. Así que, pero el hecho de que Bloodbath haya sido mi tercer extreme, Bloodbath era como mi primer extreme top 500. Y bueno, sin enrollarme más, les pediré que se suscriban, den like, porque el video para mí es el mejor de todo mi canal. Cada video que subo es mejor que el anterior, para mí. Entonces, pues agradeceré mucho si lo apoyan, ¿verdad? Entonces sí, sería todo. ¿Cuántos intentos me costó desde el cero? ¿What? ¿Qué? No lo esperaba. 7-6, 7-6. Nada, increíble. Bueno, ahora sí, para no hacer el video de 10 minutos, aunque posiblemente dure 10 minutos, me estaré yendo. Muchas gracias por verlo completo, los que lo vieron completo, y nos vemos en el siguiente video.